malang lai bencana alam di ranah Minang sana oi. Tabana sandi ang gunung tigo ilang kampuang janagari sungai Sariak sungai Durian abila kampung pertemuan lepe sialang kota tinggi takato nagari padang alai kuna de kampuran sadaro. Marentah lalau irang piaman sakit nasamo kita rasakan beragam bencana tiba langkah nasamo kita pikiri pada menyasa kemudian niat nasamo di lantang panjang di ranah Minang dapat cobaan busana kita banyak merasa itu anai angai samo dibantu mangko elo nema angai ingi oh malang lai ingi samo dibantu mangko elo nema angai ingi sama tanggal 30 bencana di ranah Minang babuai ratuk padang piaman mak ingi lah banyak dosa nak kita nantaku buah pulanglah barang di rantau lah mangun yang mak tanah pusarone mak ingi pulanglah barang di rantau nema ingi malang lai bapak sandenai dalam nyanyi dan sanai dengar di sana je saudara lah banyak datang cobaan melok kita sila menyilau pau betangi di nagari. Runtuh bacang tahun kini musibah gampo kapatang ko pakai jutangi padang piaman pulang lah bahasa nak dirantau sanai angai lacaya kampuang jo nagari ne angai
cahaya kampuang jo nagari nema angai ingi iman di dado di pasaba la musibah di tahun kini kehendak dari nan kuasa ma angai babuai rato anak nan tinggal mande hilang nan dicari musim pabilo nak kawasunena angai oh malang lai ala taku buah kasadonyo nema Orisalai cahaya lapari jamalala dan sanai turun ke padang japi aman menapuan nagari gunung tigo oi cumana jalu buat lawe kampung tertimbun kesadonyo mula nyatangi kata sera dicali amai bagalimpangan banyak pulau nan tak basuh Tuhan angai kamala nasib dan nan tinggal kadikaduka nema angai malang lai kanan satu kita sarakan nema